1995 сыллаахха кэлбит буолуохтаахпын. Исиидэ Барахов хос күллээһэ диэбитим. Уонна где-то сэттэ сыл дуу, сэттэ аҥаар сыл дуу үлэлээбитим ол кэнниттэн. Онтон били администрация көһүү им буолта дии. Администрацияҕа онно били ким Михаил Яковлевич Николаев дириэктирдээх ол администрацияны ону хоппуо барытын аҕалаабыт. Ол бириэмэни балтараа сыл курдук үлэлээбитим. Онон чохолбону бэйэм 8-9 сыл буолта буолар аҕа дии саныыбын. Тутуу үлэлээбитим. Туох работа тутуу боппуруоһуна. Дьэ ол бастаан кэлэргэр аан бастакы тутууларыҥ туохтан хаҕаламмыттарый? Ээ, чэ өссө туохтан ааһырдахпына Бастаан кэлэрбэр миэхэ ким дириэктэринэн Юрий Данилович Уйбунов диэн олорбута. Онтон Марк Гермогенович Сибиряков үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн ким кэллэ этэй? Умнан астым ити. Егор Егор ким Филиппов Егор Иванович быһыылаата. Эптери. Онтон Ким Поскачин кэллэ дуу, ким этэ дуу, Алексей Семенович кэлбитэ. Онтон итини Михаил Яковлевич Николаев кэлбитэ. Итинник ол сэттэ сыл үлэлээримин биэс дириэктэргэ үлэлээбитим. Биэс дириэктэргэ, ону хас биирдии сылым аайы оҕолоро Михаил Яковлевичка мин балтараа сылы биэрэбин. Эптири уонна аҕаларыгар арааһа биирдэ үлэлээбит быһыылаах сөп көрүүбүт да. Онон чэ, ньиэр Сүрдээх улахан холкуос этэ бу оччолорго. Элбэх үлэһит баа дьоннор этэ. Бары үлэ диэн баран, дьэ бу кырдьаҕастарбыт бары бу манна ити стенилигин таххан туралларын дьэ убаастанар дьоннор этэ бары даҕаны. Олор көмөлөрүнэн, олор ыйыыларынан, кэрдиилэринэн, олор поддержкаларынан Ол төһө да биирдии сыл буолар, иһин диэкирдэгэ тэн үллэһэн кэллим. Ону тоҕо ыстайыычабын бэйэм. Бэйэҥ ханна үөрэммиккиний? Ягуну бүтэрбитим. Бэйэм ол иннинэ Дьокуускай куоракка таас тутууга икки сыл дуу, хайдах да сыл андаҕана элбэх объекка үлэлээн турабын. Мин объектарым бааллар Беркакииккэ, Нерюнгригэ, Дьокуускайга, Мархаҕа, бу Бүлүү Бүлүү улууһугар ити Сатыбылга больничный комплекс комплекска эмиэ үлэлээтим бу хаҥас тутулла турарга Бүлүүгэ уонна оттон туохха баар ити бу Кириэстээххэ ол аты Сунтаарга эмиэ үлэлээбитим мин кэсэни туппутум онно бараларга инде ханна үчүгэй алалта үлэлээбитим ол барахсаттарга мин отон таҥара курдук көрө дьонум ол Үлэҕэ үөрэппит дьоннор онно үөрэх диэн үөрэх, үлэ диэн олох атын. Практика диэн олох атын. Онно барытыгар дьэ ол кырдьаҕастарым бары туохтаан наставниктарым бары үчүгэй маатык үлэлэтэ. Таах да мин бары тутуутугар барытыгар таас буоллун, мас буоллун барытыгар туох да кыһалҕата суох үлэлиир киһи буолан кэллэҕим дии. Бу үтүгэнгэ бастаан хоско үлэлээтим. Онно да мин хүндээ дьоннор этэ. Оннук гынан бу Бүөтүҥҥэ кэлээппин кытта тоҕо үлэҕэ ылбыттара. Чэ хаама элбэхтик үчүгэйдик үлэ хаама дириэктэртэн чэ үөрдэн үһүм үчүгэйдик билсибэккэ да хаалтым. Отрос ким Сибиряков кэлбитэ. Сибиряков күндэ үчүгэй эмиэ дьаһаллаах бакыйа этэ. Кини үйэтигэр этэ ити туох буо кини үйэтигэр ити куду суол оҥоһуллубута. Хаама дьэ быстар уоллаах иистээх учаастакка ити уолу оҥотторууга аан бастакы мин оту парыйан иһин оҥоромматык ийэм аны кыныахха диэтэҕим дии. Били быраҕыллыбыт бөһүөлэктэр чөлүгэр түһэрии диэн программа баарда. Онно сөп түбэһэммин ол кудунан ыспыппыт. Ону батан поддержкалаан бэйэтэ киһи ону туруоран тиэхиньикэтин барытын онно биэрэн туох туох да ынырыктаах үлэни үлэлээппит. Бу Ити трассаттан бу ким ити федеральнай трассаттан хаҕалаан Давыдовка дуу барытын оҥорбуттар. Элбэх үһү. Үс көстөҕөр. Баҕас сыллааххытай ол аата? Ити хата Сибиряковун арааһа ити 16 аллаахтан им буолар аха. 17 аллаах им буолар. Чуокка мин этэр кыамох. Онно төтүллээбиттэрэ ити механизаторда Ньукулай Быччаа диэн ити Луксуйуков Ыстапаан диэн Горохов диэн уонна иннэ диэннэ элбэхтэр ити ким Васильев ким ким этэй? Анатолий да? Анатолий, оннук бааллар ини тракториста ити ким Тобоохоп Туолалаах айаннаах. Уонна ким эрэ бу уҥуоҥку уол погрузчик күллээбитэ манна манна туох туһугар үчүгэйдүүлээбит. Туох да кыһаллан-мүһэллэн олох хайдах куһаҕан суоҕа этэ. Чэ, ону барытын туохтан диэн даже Куду Куду бөһүөлэгин уулуссатын кытта кутана кутан ити көннөрбүппүт. А так дьиэ кини уола ити ойуур иһинэ ханан эрэ киириэхтээх этэ. Ону ити бөһүөлэг онон ити нөннөрбүт оҥорон туралларын үчүгэйдик. Ити хаамыы үчүгэйим ити. Так оттон ити уонна тоҕо ол хас биирдии диэктиргэ именно маннык туппутум диэн мин өйбөр билигин суох. Дьэ барытын Кулаан эттэхпинэ ити элбэх буолуо. Ити бу Арболитова дьиэтин холобура куду гиэнин ити Сибиряков проектатан турар. Ону ону уонна по-моему кини Михаил Яковлевич таҕыста буолаата ол тутуута аҕаламмыта. Мантан бу манна бу маннаҕа 70 лет октября турар Арболитова дьиэлэр эмиэ ким Сибиряков саҕана аҕалар. Ити ити онон ити мен дьаҕана үчүгэй киһи алааччы кэлэн ити туохтан ааста. Ол онно ол икки ити үһүн түһэ тутуллан турар биир этимин олоробун. Уонна аата иккитэ Давыдовка тахха тураллар. Онно хаҥалааппыт, үллээппит, умсула туппуттара барыта. Чыыбаатык уолбут испитэ оҥоһуллан хаалта. Ол Бастакы уолбут иһиллиитини түөрт квартиралаах дьиэ хаһар ыһыллаахха тутулламаан, материала кэһэн таххыбакка бэртилиэтинэн таһа-таһала тута сатаамаанан быраан аппыта биэртэ бааччы. Давыдовка. Ол онно материал таһаарарбыт ол. Давыдов үс көстө уол. Үс көстө уол баатана бардыбыт. Эртини. Онно тэн Сибиряковтаах өссө били ытыппыт сиэн сингэ туох да ньахайдан бадырааннаах ханан да буора суох хастах лаппаахын аҥара да туппа саада булууска түһэр этибит. Ону туохтааппыт ол. Ону оҥорбуппут аны ол били массыынанан тумнаары онно бириэбинэннэн маны тэлгээн уотунньуктаан ол ытыппыты маны тумнар уол оҥорбуттара. Мин буолан онно били хайдах гынан оҥорбун толкуйдуу сатыыбын да кыайан толкуйдаабакка дьэ ол бүтэһигэр бу кимтэн Алексей Максимович ити ПМК Миэрэс Млевостройтан онто киирэммин көрдөһөммүн көрдөһүөм отон кыһалҕабын итиннэҕим дии. Ону биир сир баар оппуттаах бульдозерист наада биһиги кыайан оҥорор кыахпыт суох диэбит. Онуттан ол дьэ таһаарбыта. Киһи таһаама оппуттаах бүгүн нуучча киһитин таһааран пока аҕыйах күнүнэн иһинэн ону батан анньан аспыт. Анньахалаах иһин оҥун суох. Онон ол хуоланан тураллар. Ити эмиэ Ити ПМК-лар эмиэ туох да үчүгэйдик көмөлөспүттэрэ. Онтон иккиһим буоллаҕына ити уол ата кэм алдьаннаҕа дии, били Алексей Титович Алексеев десэ Алексей Титович Алексеев ол грейдердиир этэ тыыннаах да грейдери синнэр ханна эрэ турбута. Постоянно ардах түстэ да ардах ханыта саады кичийдэрдэн үчүгэйдик оҥоһуллан турбута. Онтон кини Уох буолтун кэннэ уһуубут эмиэ дьадан киирэн барда. Ону бүтэһигэр ити бүтэһигэр ити кимнэри МТС-тары көрдөһөммүт оҥотторбуппут чүүккэ дылы. Хотя бы ону 800 тыһыынчаҕа эмиэ эмиэ оҥороммут. Ону ити ол итийдик онтон ити эмиэ адьаны хайаны курдук буолан истэҕинэ ити хата оҥордулар быһалаах. Вот да. Быһата оҥордулар быһалаах. Ону түөрдэр покрытие наадата. Сөп, оттон манна ити арбалеттар эттим. Сөп. Ким отон ким этэй уонна Миксон Сускети Егор Иванович саҥана сэ туох оҥоһулунда сөдү туох кырмасыа оҥоһуллубута. Туохха Чөчү күөлүгэр. Быйагы Быйагы күөлүгэр свиноферма эти быты барыта Михаил Яковлевич үйэтигэр кэллибит аны. Элбэх тутууну кини ыыппыта. Аа, мин балтараа сыл үлэлээтим онно баара уоҕа. Мэттери ону хайдахтаах онно элбэх тутууну ыыппыппытын мин ону билигин да сөҕөбүн. Хайдан ыыппыта. Туох баара бу ити оскуола фундаменыттан саҕалаан үлэлээн Онто бу куду бу кудуну ким куду буола бу. Ол генпланын барытын оҥорон. Ити Улгумда киэнин да? Улгумда дуу или Улгумдан ааттын. Ити бааһынаны. Туох барын батын бу ят илиибинэн батын куускутун туруоран, уусатын барытын оҥорон. Ити сыбаайатын бүтүнүт маннык туохтаан оҥотторон бүтүнү ити оскуола саҕаламмыта. Онно ити уонна звероферма ким зерноток барыта. По-моему, это Северяков ити аҕаламмыта быһыылаата. Эндүүбүнэн. Ити ол онтукутун иһитэрэн онно оскуола баазата гыныахпыт диэн онно били оҕолору үөрэтэрбит наада буолар. Зимня, зимня, зимня теплицаланыахпыт иһин оннук маннык диэн баата. Уонна туох инкубаторнай сыах аҕалтарбыта. Онтон эрэ отубутун турарбыппыт. Уонна ханнык эрэ били температурнай режимин биэрэр автоматикатын туга суох буолан хаалбыт. Булбатахпыт. Онтубута суох кэлэн хаалбыт. Ону хайдах да гынаммыт ону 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 булбатахпыт. Онтон я балтараа гынан уураттахтар димэхэ якалыыра. Сөп бүттэ балаҕан аты аты үлэҕитэ хаалбыт. Хаалан хаалла. Хаалан хаалта. Сөп онтон суолга диэн ааттаахтах аты Ньукуола Күөлэ диэн аты быдан таһыгар. Тарбыйах туора ону оҥорбуппут. Уонна бу кулуһуннаахха сайылык фермата баарда. Онно ыанньык киэнэ. Ол онно онно уол оҥорбуппут. Уонна бу 70 лет этим бу Кара Марка уулуссаны бу маныаха бу оҥотторбуппут. Бетоннаан иҥнээн барытын. 50 лет СССР буоллаҕына били хантан аҕалааппыт пилорамаҕа да анньыыппыт. Эп уонна тоҕо улгумданы оҥорбуппут. Элбэх эбит. Элбэх. Уонна это бу Мегазатовскай уулуссаны оҥорбуппут. Эмиэ тимини иһэр. Ордук уонна ол бу ол Ньукуола күөлүгэр Быдаҥҥа икки дьиэ туппуппут. Тарбыйах үлэһиттэр олороллорун титиик оҥорбуппут тарбыйахха анаан. Тиийдик уонна тоҕо Быйакы күөлүгэр ол сыына ферма тутаатаабыт. Олоро дьиэтэ ити оҥорбуппут турар. Баар Эти Михаил Яковлевич Хаҕана. Ол онно ким оборудованиетын барыта кэлбитэ. Даже сибиинньэбит солдаккын диэн киһи аҕыйах туол сибиинньэлээх этэ. Наһаа хааллыр. Онто ити киһибитин ылан баран хаалта тохтоон хаалта гынан. А так улахан буламмыт диэн уонна ити кимиэхэ Чочу күөлүгэр арболитовай дьиэ түөрт квартиралаах. Олорор икки квартиралаах олорор дьиэ. Уонна ол туох кормоцех уонна биир хотону реконструкциялаан барыта полный механизация буолбута. Онно оҥорбуппут. Туох да үчүгэй баҕата оҥорор Самолина Лена Аркадьевна ити коммунаны үлэлээбит сонно стройотряд аҕалан ол оҥорбут. Кийиит аҕа кийиит буолаары дьэкэмэ. Өттөрү буолааты дьэкэмэ. Аны билигин уонна ол оҥорбут ол хотону. Тиийдик онутан Давыдовка буоллаҕына тоҕо эһэттэр полиция таҕыста, уонна ол түөрт квартиралаахпытын киллэрбиппит, пилорама тутан испиппит, ол пилорама, по-моему, это эмиэ Михаил саҕана быһыылаабыта дуу, Сибиряков саҕана эбитэ билбэтим өлбө киирбэт, ол пилорама миигин ууратан аспыттара. Билин бааһынайдыы бардахпыт. Дьэ бааһынайдыы баран буоллаххына баран аҕал диэн тахтар. Инньэ гынан били Туохха Давыдовка куортаанна кэчиэннэй таас кэчиэннэ тутан испиттэрэ суолар. Онно уһатар таһааттаабытым. Уонна бүттүм пахааларын диэмэ тахам баран хаалтым. Мин оҥорор үлэлээбэппин диэн. Ол нөҥүө күнүттэн нөҥүө күнүгэр ол төннө киирбиттэр. Үлэһиттэр. Ким биир да киһи дьаһайа киһи суох буолла. Бүттэхпит ол. Уонна хотон тутуллан испитэ. Операмабыт хаалла. Давыдовка. Все баҕайы бетонунан иһин оҥорон, все атын оҥорсо. Уонна буровой чайник ылбытым Михаил ити бэстэртэн Т-4 тыраахтыр базатыгар улахан буур. Ону халҕаатахха 6 метр аҕала түһэр буур. Ол билигин Давыдов хотонун эргэ хотонун оһоҕор аны тимирэммэ турар. Онтон барбатах хотон хотон сваятын сөрбүппүт мостуолбатын уонна бүттэ. Оту таҥастахтар баран хаалтым.